Күн күнден кече кышнын якынлаша атканын көрген, дешетini сезген көйлүлер, сабалары атларына, эшеклерине минип, жолларга төкүлелер. Кызылташ юкларкен келин кая артындaki дерелерден, караңлык мешеликлерден акшамга сагыр балта сеслери келмекте. Тарлада ишini деметini эркестен эвел битиргени киби, кылыч киби якынлашка аткан кышка да эркестен эвел батталынын энвери азырланган эди. Одунуну кескен, акырынын 4 дивары астына гузел этип дестелеген. Отларны куруткан, акырга ташыган, шээрден унуну, ягыны кетирген. Азыкларыны, туршуларыны саут анбарына ойлейде бир тизген, ерлештирген таш чатлаткан кара кыш ярын келип басажак болса биле, гафлет калмажак эди. Соңки вакытларда Молла Эрежептин 2 кою чалынган, көйлүлеринин де бу кырсыздыкка кулак асмаганлары, атта инанмаганларыны көрген соң, Энвер кеніш калын умузларынын кендисini көйден бир дивар киби айырды. Арабасынын мемишнин дереси устундеки жолга бара, бош вакытларында эвинин огунде бакчасы, бостаны ве айванларынын уграша эди. Энвернин эви шоссенин устунде баягы юксек бир байырнын төпесинде жерлешкендир. Арты байырга битишик, огу балконлу, бияз балабан, бабадан калма саглам, дамы кырмызы кераметли таштан каланган мукеммел бир эв эди. Югарыда 4 одасы, одаларыны ортадан айырган узун бир коридору бар. Коридорнун бир капысы шымалге, кайсы вешефтали тереклерине, номай бир бакчага ачыла. О бир капы исе денизге бака. Денизге баккан балконлы капынын уст ярысы кырмызы, ешил жамларнын сүслендирилген. Ерден балкон кенарларына акырга энилген мердивендерге багланган сыжымларда чан чечеклери, кокулу салкымлар гүзел эвге Дазияде гүзеллик береди. Язда аюдагынын артынан doğan күнеш илк шавлелерини Энвернин эвине узата, ренкли жамлары, тазе боясы, чечеклери иле бу эв масалардаки бир көшк киби парылдай. Бутун кызылташ дертли сукунетлерге көмүлген бу куз күнлеринде биле Энвернин байырдаки эви Эранги эвден гүзел, жанлы. Бу эв кызылташ баарлеринин язларынын гүзеллигини ташый эди. Батталынын Энвери артык аз лаф эткен олуп, көйлүлерден узаклашкан соң, фырчысыны, балтасыны, чокучуну элинден быракмады. Эвини чешит бояларнын боялады. Сагдан, солдан камализма топракларны чекип ала деген хаберлер кулакларына чалынган сайын ачуулана. Лякин ачуу ишине олган авесini эксилтмей, аксине арттыра эди. Энвернин яшы 30-га якынлаша, онун яш чамлар киби саглам бир вужуду бар. Яшына рагмен янында бирдене рус сөзү айтылса, етті дерсин 150 жыл эвел doğan эски бир татарга чебирлер эди. О деврлеринин татарлары башларыны тик тутар, русларга игренч бир шейге баккан киби юксектен бакар эдилер. 150 жылдан соң шымдиде татарлар русларга кене шөйле бакалар. Амма русларнын игренчлигинден долайы юреклеринде коркууга бензеген бир дуйгу пайда бола эди. Энвер коркмаган, юксектен баккан, генч, магрур, эски бир татар эди. 20 жашында бабасыз калган, 2 жылдан соң анасыны көмген, 25 жашында Сейдалинин алып баккан оксуз кызы Земинеге evlenген, эвине келин кетирген. Земине инже, гүзел, козу киби юваш, ишкер, бежерекли ве диндар бир кадындыр. Яш олганына бакмадан рухча, дуйгуча тамам Энверге уйган. Кожасыны севе, сая, онуңнен горурлана. Зеки ве бежерекли олганы үчүн тушунуп отурмага ажет жок эди. Энвернин sevgisi, оңа ишанмасы, олсун эвинде, олсун тарласында эр бир иште көстерген интизамы, узакны көре билмеси, юксек, саглам табиаты Земинени тушунмек, хасиветлендирмек кульфетинден куртара эди. Земине evlenген күнлеринден берли Энвернин көлгеси улуп келди. Энвер оны эр дайым янында эсете, эп онуңнен берабер. Эн агыр, эн заметли ишлеринде биле Земиненин руху онуңнен берабер олор, бөле Энвер
Сонсыз бір сәдет дuygusu içinde yaşar еді. İşlerini bitirgen son set üstüne oturur, el elge tutuşur, көз көзге далар, Tanrı'nın bergen şeylerini kendilerini birleştirgenine şükür ederler. 5 yaşındaki oğulları Niyazi Zemine'ge pek koşa edi. Niyazi zayıf, nazlı bir baladır. Zavallının başına yıl bir hastalık gele. Birkaç vakit evvelsi damdan yıkılgan son beti inceleşti, daha zayıf ve alsız oldu. Niyaziçik okunu şası çetinde arkadaşlarıyla oynay eken. Ivan'ın kalamala da Bekir'nin evinden çıkıp şasege ineler eken. Balalar sakallı adamlarını көргенлерімен oyunlarını taşlap olarga taraf çapkanlar. Niyaziçik de balalarla beraber eken, ama kalamalanen Ivan'ı yakından көргенінен pek korkan. Arkadaşlarını Ruslarının yanında taşlap evlerine kaçkan, damga çıkıp Ruslarını damdan seyretken. İşte şu kaza onun başına okunu kelgen. Damdan nasıl yıkılganını kimse bilmeydi. Zemine Niyazi'ni divar astında tapkan. Enver balаны şu kunu Yalta hastahanesine alıp ketken, ekimler balаны yaxşı etip teşkergenler, ama mаңлайында ceviz kadar bir şişikten gayrı bir şey tapıp olamağanlar. Bala bayağı vakit alsız ve neşesiz kalgan son, yavaş özüne kelmege başlagan. Ama sakallı Ivan'ın kalamalanı hiç de unutup olamadı. Birinci haftalarda geceleri soğuk ter töküp, döşeginden atlap tura, anasının boynuna sarıla, hıçıra epey ağlay, son yorulup sabahıca anasının kucağında yuhlaydı. Zemine'nin de gözleri ağlamaktan şişip kıpkırmızı olay. Yüreginde sızlatıcı bir yanıknen Enver'nin betine bakar. Enver başta bir şey aytmaz, yüreginin kırıklığını gizlegen gözlerinin karısına bakar, son kemerde sert, kemerde tatlı bir söznen karısını yatıştırır edi. Günler geçti, bala düzeldi. Bir gün Bekir Ivan'ı alıp tarlasına keterken, yolda küçük Niyazi'ni rast getirdi. Bala Ivan'ı көрер-көрмес артына kayıttı, evlerine taraf çapmağa başladı. Bekir onun артından kıçırdı, ama bala toxtamadı. Bekir daha pek kıçırdı, Niyaziçik yavaşladı, toxtadı, fakat Bekir'den çetke bakmağa cürat etip olamadı. Bekir balanın yanına vardı, Niyaziçikni kucakladı, ağır adımlarla Ivan'ın yanına kaytıp geldi. Niyaziçiknin beti ak kesildi, zayıf çengesi batık yanakları garip titremege başladı. Bekir balanın korkusunu bileydi. Ivan'ın yanında toxtadılar. Bekir tiz çöktü, Niyaziçiknin omuzlarından tutup, urkek betine bakıp, gülümsiredi. "Yigit Niyazi," dedi. "Kaç yaşındasın?" "5." "5, Balaban delikanlı oldum dese? Ay maşallah. Bekir yerge oturdu. Niyaziçikni de tizine oturttu. Başını Ivan'a taraf çevirip, "Ivan, yanıma otur," dedi. Ivan indemedi. "Ivan, otur." Ivan yol çetindeki otlarga çöktü. "Sen Ivan'ı tanıysın mı Niyazi?" Bala indemeyip omuzlarını sıktı. "Tanımaysın, ne? Adı Ivan. Benim yanımda çalışa. Biraz Tatarca da bile. Seninle laf etmesini istesin mi?" Niyaziçik kuş gibi hafif, başı koksundayken indemeyip omuzlarını sıktı. Bekir Ivan'a çevrilip, "Haydi söyle bakayım Tatarca bir söz Ivan," dedi. Ivan Bekir'nin maksadını bilmegeni için betini ekşitti. "Oo," dedi. Bekir açulandı. "Tatarca dedim sana eşek." "Oo, Tatarca mı? Ayt, Tatarca bileyim dep ayt." Ivan kayıtsız bir sesle yavaştan, "O, bileyim," dedi. Bekir balanın kokusunu, koltuk aslarını kıtıkladı. Niyaziçiknin beyaz yanakları biraz sallandılar. Niyazi güldü. Bekir de güldü. "Gördün mü? Tatarca da bile hınzır." O günden son bala düzelgen gibi oldu. Ivan'ı ya da kalamalanı rast getirgende olsa, evlerine kaçmay. Uzakta turup Ruslarını seyreteydi. Yavaş o bir balalarga karıştı.
Эвелкisi кеби мезарлык четинде таш дивар үстүндө элкен ачып ойнамага башлады. Эсма да терең ибадетлерге көмүлө берди. Мына Бекир софада долана. Жаныбек сыкылса тарласыны зиярет эте. Ләкин бойле түшүнжеле долашыр экен күнлер де Бекирге эч бир тынчылык кетирмеден келип кечейдилер. Иван күн-күндөн түзелмеге башлады. Күчүк көзлери кырмызы юваларына эвелкисинден де терең сынып кирлешкенде болса да, генч вужуду кене тым-тык сагламлаша эди. Бети эвелкисинден де ачык, да биязлашкан, аз-чок адамга окшоп келейди. Иван шифасыны тапкан юрек хастасы кеби софанын басамакларына отура, деңизге, уфукларга бака, оз-озунден күлө. Бекирнен каршы-каршыга келгендей болса, оңа селям бере. Бекир ондан бир шей сураса яда онун менен лаф этсе, эвелкиси дейтек «хо-хо» демей, бир шейлер да такыштыра, бираз чокчал акырды этмеге истей, экиде бир Бекирден бир шей сурай, яда кенди фикирин аңлатмага аракет эте. Бекир башталары Ивандын бойле бир денишмесине айретленген болса да, кет-кете ичинде бир севинч ер алып башлады. Иван базыда ахырга крем ачыкнын башыны сыйпалай, базыда атны кажгалай, ахырны темизлей, кубрелерни дивар астындагы обага ташый. Бир күн Эсманын гугумлерин алып чешмеден суу беле кетирди. Буну көрген Эсма Иванын бетине бакып күлүмсүрөдү. Иван эсе эвелкисидай бетине экшитмеди. О да күлежек болуп, жылмайды. Бекир Ивандын янына келип, япкан иштери үчүн оңа тешеккүр билдиргенде, Иван бир кереден бир шей тапып, айтып бола алмай, факат агызы, юреги, эбелери олган кеби «о» демекнен сыңырланмай. Эбет Иван денишмекте. Бекир эсе буну көрмөй калмайды. Бир күн берабер Роман кошунун этеклерине чыктылар, бир араба одун кесип эвге кетирдилер, ахырынын огундеки одунларны кестилер, ахырга ташыдылар, дивар астына таванга жидестелеп койдулар. Артык Бекир Иванны да тереңден тушунуп башлады. Буну тушунем деп саймай, чүнки Бекир Иваннын эски кылыкларыны, кирини, жерге түкүргенлерини артык катырламайды. Бекир Иванны тушунмай, аксине оны кендине якын эсете. Иванны көрмесе жаны сыкыла, базыда аркадашыны беклеген бир бала кеби софанын басамакларына отура, кенар оданын капысына бака-бака Иванны беклей. Акылына чешит түрлүү шей келе, чешит түрлүү тушлер көре. Бир кече түшүндө Иванны енлери тирсеклеринде, балаклары тизлеринде софада абдест алып отурганын көрдү. Айше онун эллерине, калын билеклерине суу төке. Иван да дудакларында бисмиллясы абдест ала экен. Бекир Эсманы уятып көрген тушуну айтты. Эсма төшөгүндө отурду, көзлөрүнү кашып Бекирдин тушуну дүнледи, sonra керилди, эснеди. Домуздан козу болор эсе Иван да мусулман болор деп, мырылданарак yorганын башына чекип юклады. Бекир эсе акылында Иван жылы, татлы дуйгулар эле төшөгүнө узанды. Факат козу юкуга кетеркен Иван кене келип көзлөрүнө тикиле берди. Иванны дигер көйлүлөр кеби калпаклы, учкур донлы, элинде сопасы софада турган кеби көрдү. Озу да Иван кеби кийинген, элинде сопасы Иванын ян-янаша адымлап, софа басамакларынан эне, чакыл төшөлгөн жолну кечип, каршы маали жамисине жума намазына кете экен. Бекир бир да уянды. Тушунун керчек болгонуна инангандай болду. Иван мусулман болду деп Эсманы да уяндыражак болду, ләкин яры кече болгонуну, төшөк ичинде ятканын катырлады. Иваннын мусулманлыгыны булутлуу көзлөрүндөн кумак эстер кеби көзлөрүнү окалады, текрар төшөгүнө узанды, yorганын башына чекти. Ләкин юкусу энди качкан эди. Да демин көзлөрүндөн кууган Иван энди онун зейнини буз-бутун ишгал этип башлады. Иваннын рус болгонун унута, көзлөрүнү капата, Иваннын омур бою янында ерлешкенini, ата оз оглу болгонун тушунеди. Бойле тушунуркен көзлөрүнүн огуне кенар одада рахы шишелери арасында сачлары сакалына карышып калган каламала келе. Иванны биринчи кере раст кетиргенде устунде чууланган быжагы, омузунда сопага баглы казаны,
Бурнуну енинен силип жерге түкүрөткөнүн тасаввур этти. Узактан Эсманын «Домуздан козу болса, Ивандан да мусулман болор» деген сөзлери эшитилгендей болду. Кени Иван. Ezilgen торгай башы киби чиркин кирли тырнаклары, кучук, терең, суук көзлери, жерге түкүрмелери. Иванны бойле тасаввур эткенин тер ичинде кала, юрган астында бурула, айлана, аркасы үстүндө ята, хаяларын куумак үчүн көзлөрүн уфкалай, юма, юкламага тырыша. Амма Иван анын жүрегине кирген, Бекир ондан эчди куртулуп оламайды. Кени мени шейтан туртту деп янбашына чевриле, биран Иванны унута, ичи ve башы бом-бош, төшегинде уянык ята, чекише. Факат юклап оламай. Яваш-яваш еринден тура, караңлыкта маса үстүндө тутун кисесин арай, тапа, бир тутун сара, пенжере янына барып тутун иче, сон кени яваштан «Ля илахи илlallah» деп төшегине кире, амма көзлөрүнү юмар-юммас кени Иванны тушунуп башлай. Дүйнө ve o. Her şey onun elinde, her şey ondan, her şeyini o yapar, her şeyini o çevirir. Көз ачтырган, көзүнү капаткан одыр, яккан, сондурген, яшаткан, тирилткен одыр, эп одыр. Бекир көзлөрүнү юма, Иваннын софада абдест алай атканын көзлөрүнүн огуне кетире. Оле бир şey болсайды, Тарланын 5 армут терегинден югарыдагы кысымнын ярысыны оңа берер эдим. Тарла кен, 2 бугазны дегил 4 бугазны кечиндирир. Тамам yolunun четинде onun үчүн бирде эв курарым. Яшасын, о да адам дегилми? Деп тушуне башы, мии агырлаша, көзлери яваштан юмула, Бекир юклап кала. Лекин Иван Ивандыр. Асырлар бою Иван олуп келген Ивандыр, Иван эди. Иван олуп да кетежек. Асырлар onu деништирип оламаганы кеби, Бекир де, мерхамет толуу жүрөгү де onu деништире алмас эди. Бекир тушунде Иванны көрген кечесинин сабасы, Иванны эр күндекинден башка түрлү көрерим деген умут эле эрте турду, кийинип софага чыкты. Анда кестирме сырыклары янында арабасы, арабага багла аты турайды. Акырынын капысы артына жачык. Бекир де акыр капысына, де атына бакты, ажайып бир şey көрөжек адам кеби бекледи. Бираздан акырдан атынын хамутуну омузуна алып Иван чыкты. Софада турган кендисини көзеткен Бекирни көрсе де, сесini чыгармады, арабага тараф адымлады, барып атыны арабага экмеге башлады. Бекир: «Вай анасыны, бичаре иш тапып оламайды, кене Роман кошка одунга кетежек. Мен кетмем, арткач одунга ыктыяжыбыз жок да», деп тушунду. Бекир бир себеп булуп Иванны да фикирден кайтармак истеди. Энсесini кашыды, басамаклардан энип Иваннын янына келди. «Огурлар ола, Иван, кайда, кене одунга кетежек оласынмы?» Иван атына арабага екти, арабага минди, телбевлеринин камчыны элине алды, анжак о вакыт Бекирдин суалине жооп берди. «Жок», деди. «Мемештин дересине кетем». «Кайда?» «Мемештин дересине». «Сен айында кыдырган жок да, сенсиз о ишни бежирмезлер деп белесиңби?» «О, бежирип оламазлар. Ат yorgun, dün akşam Romankoş'tan bir araba odun çekti. Bırak ahırda kalsın, rahatlansın. Ayvanға yazık. O, yazık degil ayvan o. Dün odun çekken olsa bugün taş taşır. Ayvan o. Ho-ho. Бекир dayanıp olamadı. Yut şu cinabet hohonu. Dersin boğazına kemik gibi saplanıp kalgan dinsiz. Ayvan yorgun deyim de bana ho-ho deysin. Tuş arabadan bakayım. Ne men atımны коммунизма yolu için besledim de belledin mi? Иван bir an indemeyip oturdu, telbevlerini, kamçını tutup arabada otura, başı tımtık, kıpırdamadan ogde, karanlıklar içinde seçilip başlagan Ceneviz Kalesi'nin kurşun tüslü uçurumlarına bakaydı. Иванның indemeyip oturması Bekir'nin zıtına tegen olsa da, ensesini kaşıp, hiçbir sebepsiz herifinin üstüne bağırdım dep düşündü. Ama atını çekiştirmege de sebep yok bugün, istese yarın ketsin, tek bugün degil. Son üstüne kıçırıp yüreğini kırgandırım belki dep, yavaştan
Айды туш. Ат бүгінірі атлансын, сен де юрғынсын, істесен, ярын кетерсін, деді. Иван көзлеріні Женевиз халесінден алмайып, индемейіп, далғын отыра берді, ешбір шей демеді. Бекер сөзлеріні текрарламаға мечбур oldu. Eşittin mi ne dedim? Иван yavaş bir tavırla cevap verdi. Eşittim. Ama olmaz. Bekir dikkatle Иванның betine baktı. Sabri başına pek urmağan деп belegen edim, yanılganım, başına akıl koymak yerine kalganını da urup arttırgan galiba. Olmaz dedin mi? Olmaz. Olmaz ise cehennemge ket, ama atını ahırga bağla. Иван cevap vermedi. Bekir sakince olmağa tırıştı, fakat Иванның arabada oturmasına, suskunluğuna açulanmağa başladı. Ayda aytkanımını yap, atla arabadan. Егоров meni kıdıradır. Kıdırsa bar ket, ama atımını taşla. At kimninki, menimki mi, ya da Yegorov'nınki mi? Yegorov'a gerek olsa Yegorov'nınki olur. Men kalmam, men ketem. Bekir birden şaşmaladı. Иванның sesinde atı, evi, karısı kendisi için dehşetli bir tehlike bar olgan gibi atına taraf adımladı. Titregen kollarıyla atının başını kapkaçladı, telbevlerinden tuttu. Soğuk bir sükunet asıl oldu. Иван oturgan yerinde kıpırdamayıp otura, elinde kamçı, telbevler, yolga çıkmağa hazır otura. Beti, közleri hareketsiz. Bekir atının telbevlerini koparacaktay tuta, içinde fırtınalar ise, Allah'ım sen sabır ber bana, dep dua ete. Tekrar Иванға baxa. Ozune mi, yoksa Иванға mı, kim bilsin belli olmagan bir merhamet nazarı ile baxa, sesi kaltıray. Иван, arabadan tuş, atını bırak. Иван omuzlarını sıktı, cevap vermedi. Иван atını ahırga bağla. Иван, olmaz, ketecegim dep tekrarlaganca, Bekir birden kuturmaya başladı. Ket, ket defol, ket Rus yavru, cehennemge ket. Bekir eke elenen Иванның başını artqa etey, at Bekir'nin bu keskin ayxırmasından şaşırgan gibi başını singirli sağa solga sallay, art ayakları üstüne tura arabanı tepe kişney. Ket, ket, çuların ahırda, kazanın, sopan ahırda, ket, ket hayın Rus. Artqa ketken arabanın arты barıp ahırının divarına uruldu, boş kopqa avdarıldı, at tekrar kişnedi, Azbardaki şamatanı eşitip Esma sofağa çıktı. Ne olayı anda? Иванға ne oldu? Ama Bekir karısının sesini eşitmeydi. Atının komşumlarını çezdi, kamutunu telbevlerini ahırga fırlattı, atını ahır yanında maçıkның kazığına bağladı. Иван hala da araba üstünde, küçük soğuk gözlerinden Bekir'ni süzeydi. Beti daha da küçükleşken, daha da sararganday görünüyor. Fakat betindeki bu denişme içinde olup geçeyatkan şeylerini belli etmeydi. Иванның arabada oturup indemeyip bakmasına daha ziyade açulangan Bekir'nin közleri ateş saçmakta. Atımını Yegorov'a bermek isteysin mi? Bergen ötmeklerimnin karşılığı bu mu? Karnını toydurgan tabağına tüküresin cinabet herif. Иван kısık bir sesle, Начальнику, istese alır seni türmege atar dedi ve arabadan aşağı atladı.